bo tamjaha ang porer din ang bikal 3ta o nukhaio ei sob ghotona. To sari to sura ta ang sama diya. Tamo tan? Mane rubber chara tang khakjaha ani bagan. 870 ta chara tongmani. Sob ses. Ang mui se takbo lokha salni mai chamai yakho takbo. Muktri man yakho takbo. Takhuk ekdom ani life lai ei matro ses wngha. Kuno asa se kwrwi ani. Samna mara ang tama wansuk ta aro mane wansoi ang mandiya ses ani bagan. Bwswk bwswkni chara bodoni? Mo taklaini bonmani. Ei Jyestho mase bonmani phano ani chara onek sak palai thaka. Prai 4 lokho upore khoros khlai ang no ei rubber bagan khlaimani. Bwswk kani rok tongo no? Prai 10 kani upore. 870 ta chara. Tanjak mano le bai pho tanjaha? Mo 29 Robbar ni sari goto. Hwnkhe nwng barai khlai siha je nini bagano tanjaha nai rok? Ang to prai bagano phaio, ang bikal time o phaimani se ei obostha no tanjakjak no bikal 3ta doro. Nini nok bai chalo bagan? Chalo, kisu chalo. Khe tamoni bai tanha ba soro tanha hinwi nwng? Mo sotrang ani dharona age ba ani rubber o 2021 tora ani ektu misu rongjak tongo, misu rong sokya ni age horobwi rwjak ja ani duibar ani bwsarok khlaimani ang tai pho tama khlai Bangladeshi o. Ang to takhu ang sotrang ang surrender party Rabindra Tripura. Bini rang bai ang khoros khlai, 4 lokho khoros khlai. Tabo nuba je tandai ses ani rubber chara ses. O tanale boroni baireni rwi na parani borok no? Bo hingsa nai tanmani, bo emon baireni ya bo. Tei nwng bai kono sutro rwi tong? Bo sutro no kwrwi, ang sudu ani jibon life success khlai phaimani ba ano chajak ya. Ani je buji mane ang ani kono alaida sutro kwrwi. Bo sotrang ano kamiyati khlai ano kasomani se. Karon ani tabok rubber sujak bo tongo, gari bo tongo, tabo aro 800-900 rubber mane bonmani nui bo pura puri hingsa nai ano kamaya khlaimani sotrang harami. Harami, khub harami. Khe rubber bonnai hapor no tei age kono? Kono tension kwrwi. Jagani kono bebak kwrwi. Tabo lai kaipilmani pore akle tanjaha. Tanjaha. Age rok bwdai aro ha? Age ongjak ya thi, age ongjak mani o aro kwrhandrani ekto bagan sokjak jak tongo. Suinda se le le horjak tongo. Haiphano bono kisu uddar khlai 200-250 khamwi thaha. Erpore bo aro 2021 ni khobor. Tabok 2024 i bosor bonmani aro ek jaga dora 870 ta chara. Tabokno tani palai ra. Tar mane o hingsa borokno hingsa kasomani ano. Sotrang. Kamaya twi. Tanbala horo. Tongmaya twi. Tanbala horo tano. Horo tano. Tamo bai ro tanha? Ei to roibar, goto roibar, tini to budbar. Thanai roibar. Eme tanmani le tamo bai tanha bo? Da bai kaphrujak sob tongo. Da khwa mansa, mankha takhuk da khongsa imano. Mane da khongsa o mane bagan berai khongsa mankha da. Da borok. Bubai. Stick bo nangjak tongo. Bubai tanmani? Mubai bo tanhana aro kaphrujak bo tongo. Hoito aro loge da bag khlai tila hana khongsa kalaijak mankha. Ani charaino mankha. Khe nwng tama naiba, tama sani muchung? Nai tama sathaiba ang ani khoti puron no nai government jate kisu sujug manai ta ang government ni thani bo kisu apply khlainai. Khoti puron manani bagwi. Ani to aro kono disa hara wngkha, ang to aro kono ani kathaise lama kwrwi, ani kono chole thaise kono ani rasta kwrwi kha. Bini bagwi government ni thani kisu sujug. A je borok tanai tongnai se borok nwng tamo kwrwk sanai? Ang to bono confirm bo horo tanmani bo nukya, bono aro tama hwnthai si borokno hingsa hingsa bo aro bo ani loge nangnaini ang bono darona khlai. Khub bo si borok chaya. Ang kasa bo jate ani pesoni hingsa ta nangtha, ang bo bui bai kono sutro khlaiya ba ani kono jaga jumini ani hingsa kwrwi, sutro kwrwi, ani peson rwba ta nangtha, ani bagan ongtho, je kono sompot khoti ta khlai sitwng ang bini dili je ani sutro bachanai katal khlai bachanai bono ang tamo hwnthai bono kobo ani sutro aro tang sitwng hwnwi. Karon ang bo wngya bui bai. Bwswk buphang tongmani hwnmani? Iro 870 ta. Ani 30-40 jon sakhi tong, ani sromik tong iro. Mane 870 gaba tanjak kha? Sob ses. Oi to phangnwi rok tong, oi to phangnwi. Tei minimum o rang bwswk mano? Rang 4 lokhoni upore thangkha. Hajira 600, 600. Bagan porisa khla hoi tong ang. Bosoro tin chai ba. Nini mung tamo? Ani bumung Robindra Tripura. Parani mung le? Parani mung Raju Para. Bo division kwlai? Mo Risumuk. Dhananjay Nagar. Dhananjay Nagar Panchayat. Risumuk area.